amore ma ci sei solo tu oggi vieni vieni mamma mia che mi è venuta ad accogliere silvestroni bella gioia santa vai vai e vai salta ciao vieni amore dai vai forza vai vieni picco andiamo a farla a papa no che incontro tabi ciao allora come stai chi c'è qua mascara tutti bianchi e neri tutti bianchi e neri adesso voglio vedere quando libereremo samu tra flora silvestrone e lui i pugili i pugili ciao merlino ciao lola ciao noel no dai silvi silvi andiamo a vedere come stanno samu e belinda andiamo ah ma allora facevate le nanne ah facevate le nanne tante nanne guarda quanti adesso qua scivolo così mi trovano nel fiume garci ciao arriverà il cinghialone ciao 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 ciao